Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti ipapan da Amanda kang dagiti dadakkel na iti balay da Robert. Nagsasaritaan da nga rod ti maipapan iti panagkalay sa dagiti dua. Ket kapilitan na nagtungpal ni Amanda iti pagayatan dagiti dadakkel na. Naangay nga rod ti kalay sa da Amanda kan Robert. Ket nadlaw dayani kan Sander asaan anaragsak ni Amanda agayem da. Iti panangiurnos ni Amanda kadagiti kawos ni Robert iti kabineta. Nakita na ang nakalukat ti drawer. Isuan nakita na nuan niya tilinaon tinasawa drawer. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adik, naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti isuot na amapan iti opisina. Ikabil ko laangan iti cabinet. Taison to laangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namot nga inlak ti drawer na. Anya nga tatilinaon da iti at drawer. Kita akman. Anya dagitoy. Foil mat. Apay dagitoy a foil. Agar aramat iti droga ni Robert. Nasken amamon da papakan mama daytoy. Amanda, honey. Naplansyam ka din ti uniform ko? Anya ti kayat asawan daytoy, Robert. Apay nga da maiparit nga agas iti drawer mo. Apay apakibibiyangam dagiti gamit ko, ha? Hoy, Amanda. Diyak kayat apakibiyangam dagiti gamit ko. Naawatam. Kunoan yaman ti makitam. Di kalaangan agipulpulong kadagiti dadakkel mo. No di mo kayat ti madaksan. Ala, isaganam kid din ti kaus kong aramatak. Tamapan ako na iti opisina. Yani, makasarita kun ti kabarbaro abokalista tayo iti banda. Imbagak moten kan ko ana, pasapaan na ti umay, tapno makapag-practice tayo ana sapsapa. Nasken ama surusuro na ana imbag dagiti kanta, para iti sumaruno agig tayo. Nasayat ni Rodno kasta, Sander. Ay, malagip ko man ang tigayim ta. Kumusta nga tamat ni Amanda? Nasayat nga tamat ti kasasad na ita? Dayta ti ditayam mo. Gaputas sipod na kiasawa. Saan ta mo na makitkita? Kan nagsukat mo iti cellphone number na. Amangan kit din no imparit ti asawa na makikuyog ka data. Daytamat lang tanday ti panunot ko. Sapay kumaa, tanasaya at lata ti kasasad na. Kumusta ti panagnaud mo di ti balay da Robert, Amanda? Nasaya at mat, mama. Maipapay amin na kasapulak dito eh. Iso na lang ang ta sa anak ko ni arumrumor. Gapot ta saan mat akayat ni Robert ang makisinara kakadagiti gagayam ko. Husto lang ti araramid ang ti asawam. Lipatam kit din ti arapaap mong agbali na singer. Gapot ta sana maibagay kan kadayta. Huwag gayam. Imayak gapot ta kayat ka ngay surot iti opisina. Saan ka diyan ay baga ni Papam, amasapol nga dalam ti may papan iti negosyo tayo. Kaya't ni Papam nga ginana iti negosyo. Isu amasapol asikan ti sumukat kan kwa na, amang imaton. Mamarihina, saan ang mabalin ti kayo ang mapasamak? Ane, apay ba't, Robert, iho? Planok ti agyan iti Amerika. Gaputan nagdesisyon da mami kan daddy, ngagnagat iti. Iswa sumurot kami matiti asawak. Alangan mat, ngagbati ti asawak ditoy. Anya? Angam kasanod ti negosyo mi. Awan mat sabali amang imaton, no di ni Amanda. Parikot yu daytan na. Tinulungan da kayo lang arudan iti maluglugi ang negosyo yo. Ita, parikot mi kadipay, no asino ti sumaruno amang imaton. Masapul amapan kami iti Amerika kang Amanda. Gaputa kasapulan da kami mat, dagiti dadakkel ko jay.
Anya ti kayat asawan ti imbagam itay kin ni Mama, Robert. Apay nga imbagam kan kwa na amapantay di Amerika. Apay ngagdisdesisyon kalatan adi mo man la ipakpakaam mo kanya. Gaputan mo, asaan mong tlaang akayat ti mapanijay? Iswa siyaklatan ti nagdesisyon. Talaga adyak kayat ti mapanidi Amerika. Anya ngay kumati aramidak ijay. Saan amabalin a panawaklat ng damamakan papa ditoy? Dayta kadila ang ti makagapo. Amangan matno kayat mula ang ti agsubli iti panagkanta. Isu adi mo kayat ti sumurot kanyak iji Amerika. Ammo Amanda, aklo na mong tigasat mo. Kan uray nuan yapay ti mapaspasamak. Saan mo na matungpal ti arapaap mo nga agbalin asingar. Diyak man amukan ka. Maipaay kumot amin akasapulam. Dakkel matoy balay apagigiram. Ngam apay asaan ka anaragsak iti dinnak. Ammom no anya ti makagapo. No apay asaanak anaragsak iti dinnak, Robert. Iso asaanan anasken asaludsudam pa niya. Amangan numasakitan kalaang. No ibalikas kumanan ti kanayon kung ibagbagaken ka. Kumusta ti papan mo iti balay da Robert, Regina? Nakasaritam kadimot lang ni Amanda? Ay. Uday ito na panagsanay mo. Anya ka di tinagsaritaan nyo, iti papan mo iti ayan da Robert. Naibagakon ka ni Amanda ti may papan, iti panangimaton na iti negosyo. Iso na laang tasaan ngayon manugot ni Robert iti kayat mo mapasamak. Anya? Taapay ka no? Gapot ang mapanda ka no ni Di Amerika iti kabita na panawan. Kasta timbaga ni Robert. Anya? Kasano nga ron na ito yan? Sapay kayat kukuman ti aginana iti negosyo. Kat ti anak tan ti mangimaton iti negosyo ta. Sayang laang dagiti plano ta iti anak ta. Kunaklakit din no manugot ni Robert iti nagsasaritaan tayo. Sakbay ti kalaysada ken ni Amanda. Ngamsan mo't gayam. Ha! Palpak tinagbalin a desisyon ta. Leo, saan ka di nga itatikunam nga iyo umay dagiti gagayam mo? Dagiti agnagan iti Yani kan Sander. Wala na. Madamdam laeng, sumangpetdan. Inawis ko ida dito'y balay. Tapno maam-amuyo mat ida. Isuda ka dilaan ti umay. Saan ka di nga dapay may sa akadwada? Diyan ay napintas a babae. Ni Amanda ti bagbagayo nana. Sana makaumay. Nakunanda Sander, asipod na kay asawa. Saan da ka numatan na nakitkita? Ay kasta aya. Ay kunaklakit din no makaumay. Sapay kayat kumanan amang agtiboses na ngagkanta. Nagmayat ngamin ka ti panagkanta na. Naglamuyo ti timek na. Pudnot ako na yun, nana. Ket sapay la kuma, tayo ti may sangal daw. Makasaritan to man da Sander ti gayem da. Ket kaduadan ton inton sumaruno ay umayda ditoy. Ay na, nagmayat gayam at talaga da ito'y balayo-layo. Ha? Nagdakkel ka, nagpintas sa balay. Agyaman ak Sander. Nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasangwan tayo. Urayan tayo langan dito'y salas. Leo, ada ko madamagag. Ngam saan ka agungungot Sige lang niya ni. Anya ka di dayta? Ada ka din kayan ayat mo? Apay ka di adam-damagam day takan kwa na. Ada ka di pa nagustom kan kwa na, ha? Si Kamat Sander, tila ibagbagam. Gaputa nagdamagat, ag gusto akon adagos ka ni Leo. Da kayo talaga. Kinapudno na. Awan pa'y nobyak. Awan pa'y ngamin planok ang mga sawa. Sayang. Sapay agbagay kayo launay ka ni Amanda. Iso na laang tandan asawa na. No apay mat ngamin akas jay ti kababalin dagiti dadakkel na. Mata pobre da launay.
Sa dino ti papanam, Amanda. Apay nakapalas ka? Mapanak lang ang iti ayan dagiti dadakkel ko. Kat amangan no maturog ak ijay. Iso adi na kun urayan nga agawid inton rabi. Sigurado ka nga iti ayan da mamakan papam ti papanam? Amangan mo't no makisinarak kamanan kadagiti gagayem mo a musikero. Wenno saan? Sa bali alalaki ti kasinarak mo. Panagkunam kadi kat maaramid ko ti mang sapul iti sabali a lalaki. Di kagdanag, Robert. Tauray saan ka nga ay ayatan. Jak tupulos maaramid ti mang lipot kan ka. Gapot ta ipagpagapok kadagiti dadakkel ko. Kastamutan iti pamilyam. Sige, mapanakon. Dito yak pala ang barang agaliwaksay. Jak kayat tagis tambay iji balay da Robert. Gapot awan tumula aramidak ijay. Itaman laangan ang mapadasak ti umay dito'y par. Kan padasak man ti Ginoo. Barang malipatak dagiti anyaman aparikot ko. Oray kung umasidag dito'y ti waiter. Tapno ma-order ko ti alak akayat ko. Agyaman kami unay ta nakapasyar kayo dito'y balay, Sander, Yani. Kanayunan nyo ti umay dito, inukasta nga awan ti Gigyo. Tapno adala ta makasarasarita mi kanileyo. Agyaman kami mat iti palang pasang bayo kada kami, Nana Luisa. Di kay agdanag, taumay kamin tumanan dito eh. Wala na. Umay kamin tumanan dito'y kaniyani. Iti kasta, maramanan mi manin tinaimas aluto yo. Ay na, agyaman ak unay, gaputa magustuhan nyo gayam ti lutok para kada kayo. Ala nga rod, Nana. Agpakada kami matan. Amangan ngamin numarabyan kami pa iti panagawid mi. Urayan talabiitan ni Leo. Adala kamin kasarsarita na iti cellphone na. Kamabain mat no pumanaw talatan asaan ta nagpakada kan kwa na. Sige nga rod. No day tati ko nam. Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda ka di tati anak niyo? Ani? Awan dito'y ni Amanda. Apay ka ti? Anya? Katno ko na ditakan wa maturog itarabi. Sa dino nga rod tinapanan na. Ani, jakam mo. Amangan mo't no nakisinarak kadagiti sigod agagayim na. Iti kanito ang maduktalak nga damadingar aramiden ti anak yo. Agsaga na langan. Gaputa amangan, no di magustuhan ti aramida kan kwa na. Anya ko ma, ti aramidam iti anak mi. Kasano da ito yun, Arturo? Sa dino ti pangsapulan ta ka ni Amanda. Sapay rabiin. Ay, narigatan ti agmaniho. Tsaka mo, no sa dino tinapnapanan ti anak mo. Mapadalaangan iti balay dayani. Amangan mo't no adalaang ijay. Italaang nga nakaamirisak. No saan ta ko maapinilit ti anak ta anak ikalay sa akin ni Robert. Nalabit, saan kumamatakas to iti aramid na ita. Abas talatan pumanaw. Tsaklakit di mapakawan ti bagig. No bilang tadatakas ang mapasamak iti anak ta. Sapay lang kuma. Tatalaan iti ayan dagiti gagayim na. Naimbaga rabiim yani. Kastamat ka na kayo, Madam Rihina. Apay anak ka umay kayo dito'y balay mi? Adda ka di dito'y ni Amanda? Naku na ngamin ti asawa na arimwar itay aldaw. Kataging ga ita, saan pa yan nagawawid? Pangasim ko mata ayabam ni Amanda. Kat ibagam nga aghawidan. Tauray na kami. Madanagan kami. Anya? Saan yung amasapulan ni Amanda? Kat no sipod na kiasawa, saan na nakisinsinnarak kada kami? Gaputaan mo na nga agungat kayo kankwana, no makisinarak kada kami akakadwa na iti banda. Ay, di kay agdanag, madam. Awagak ti may sapay agayem mi. Tatulungan da kayo amang sapul kan ni Amanda. Hello, Robert. Hello,
Mamarihina. Adda naawat ko a text manipod iti may sagayam ko. Adda kanu ni Amanda iti may sabar. Anya? Kat nalaos kanu ti bartak na. Anya? Ti awanan baing anak yo. Anya lang ti makuna dagiti makamamu kanyak. Managbisyo ti babae ngayon kalaysak. Siya kun ti mapan mangsukon kun kuana iti bar. Uray saan kayon ngumay. Iawid kun ni Amanda iti balay. Robert, mabit lang. Pangasim tadi mo kumakabilan ti anak mi. Apaman amayawid mo. Waiter! Ikan lang man pa iti anak. Kaya't ko pa iti uminom. Amanda. Waiter! Ay, unay kamatan. Nakababa yung tikas talangam. Tapay nga ka dito yan. Imbaga kadikan kasukunan na dito eh. Oy, Robert. Oren ng kalaysata. Awan karbangam amang iparit iti manakayat kong aramidan iti bilag ko. Nabartak ka naman na. Isuadi mo na mo dagiti bagpagam. Ala, may kan. Agawit ta. Ijay balay, ti pagsaritaan ta. Anay ko! Pinagkabil ka! Awanan ka itibain. Kinunam amapan ka itibalay dagiti dadakkel. Ngam itimat gayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tattao ang makaamam mo kada tayo? Anya ko madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao nonya tipod no marikriknak? Sanda nga mo napilitan lang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anay ko! Abay nga, gabil ka! Awanan ka itibain. Kinunam amapan ka itibalay dagiti dadakkel mo. Ngam itimat gayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tao ang makamam mo kada tayo? Anya ko man ti bibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao nonya ti pudno marikriknak? Saan nga mo anapilitan naklaang anak ikalay sakin ka? Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya kadi pa iti sapulam. Apay kadi asaan mo amaklon nga agasawa. Uray no anya pa'y ti araramidam. Nalpasan ti kalaysata. Kan uray no anya pa'y ti araramidam. Saan kan ang makasubli iti panagkanta? Gaputa saan aday tati maibagay kan ka. Naawatam. Gapoy ti aramid dagiti dadakil ko. Nadadala namin pinsan darapap kong agbali na singar. Basa yun amay nagbali na kakastoy. Basa yun! Sander, imawag kanyak ni Madam Regina. Kinunanaan na sa pulan da kanon ni Amanda. Katday jay, iniyawi din ti asawa na ijabalay da. Anya, nukasta. Iti bar tinapanan ni Amanda. Kasta nga rod. Nasdaawak nga rod, idi imbaga ti inana nga ijay kanuti nakakitaan kan kwa na ti asawa na. Dinto ta saan mat anaasam ni Amanda nga agbar. Uray idi agkakadwa tayo pay lang iti banda. Ay, anyan tinagbambanagan ti gayam ta, yani. Mabalin mat kumalata amakijoin, kasta nga adagig tayo. Nga oray saan akayat dagiti dadakkel kan ti asawa na. Nga mas pilyan na kit din ti agin inom. Amangan pa'y kit din masumok na ti daduma di tabisyo. Ay, sapay kumaata saan akas tatyaramidan ti gayam ta Sander. Ngamin, jakmat kayat amadadaal ti biyag na. Gapulaang iti saan anatungpal nga rapaap na. Saan pa'y anala daw ti amin para ka ni Amanda? Mabalin na pa'y nga ituloy ti arapaap nang agbalin na singer. No kayat mo, sarong karan ta ijibalay da.
Apaman amalpas dagiti agsasaro no agig tayo. Alakit sige Igatangan tamutin iti paborito na amakan. Ken awisan tarumwar. Iti kasta, malipatan na ti anyaman a problema na. Arturo, nakasaganan ti maka di kusina. Umay ka at tamangantan. Mangan kalatan, sanak pa'y mabisin. Itay pa'y amadlaw ko, akaslawan gaganay kayam. Naunag ti pampanunutam. Anya ka di ti parikot mo. Panagkunam, mapakawan nakpay nga ti anak ta, kadagiti amin ang nagbasulak ken kuana. Nalaos ti kinaagum ko iti kwarta. Gapo iti dayta. Pinilit ko ni Amanda a makikalay sa akin ni Robert. Nga uray di namat ay ayaten. Tatikayat ko, may salbar ti maluglugi a negosyo tayo. Ngami ti makitkitak akasasaad ti anak tayo ta. Kunak iti bagik, abinaybay ang talatakuman, asimurot kadagiti gagayem na iti banda. Total, awan mo't dakes nga isursuro dayani kan sander kan kuana. Saan lang nga si katinagbasol, Arturo? Uray siyak. Dakil mo't lang tinagkurangak iti anak ta. No kumata sinuportarak lang nga iti kayat na ngagbalid a singer. Saan kumaakas jay ita akanayon na amalidlitay. Nagdakkel tinagbalbaliwan ti anak ta. Saan nakas iti sigod akanayon ang naragsak. Nang rona, no kadwa na dagiti gagayim na iti banda. Nga mamati ak asaan analadaw ti amin. Mabalinta pa'y asulnitan dagiti nagkurkurangan ta iti anak ta. Sige laang yani, Sander. Mangan kayo, di kay agbabain, tadamo tinakasagana amakan. Agyaman kami, madam. Agyaman kami, madam. Yani, balasag ko. Pakawanin da kami kuma. Tasana nasaya at ipanakisarita mikan ka. Idinapan kami, ije balayo. Ay, awanan kanyak dayjay, madam. Lipatan tayon dagiti madi ang napasamak. Ay, wun gayam. Iso nga imay kami dito'y ayan yun. Tapno makigiddan kami kuma. No bilang tasarungkaran yun ni Amanda iti balay ti asawa na. Pudno day ta, madam. Kayak mi mo na makita ti gayam mi. Nabayag nga minin asaan mi anakadkadwa. Sipod na kiasawa. Sige. Taibaga ka ni Arturo asumarungkar tayo. Iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudyanan na. Makita tamatlaangan ti gayem ta, Sander. Ayan yan. Kaslasaan mo ang nakitkita ni Amanda iti sangapula tawon. Nalaos ti ili mo kan kwa na. Wan tanay ruamak met ngamin akanayon takad kadwa. Iso amay kawak, idisanan asumursurot kadata itigig. Nagasat unay ti anak mi. Gaputakas kada kayo tinapili na agagayam. No bilang takayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saan minalapdan. Suportaran mi kini Regina ti arapaap na ngagbali na singer. Ala, umunag tayo di tabalay da Robert. Tapno makita yung matan ni Amanda. Leo, kanakan. Ano man ang ti customer iti restaurant mo? Wen nga rod, Uncle. Dandan ni awan pa yan ti pagtugawan dagiti daduma a customer. Gapo iti kaaduda. Talagang asinsado ka na, kanakan. Asawa lang ang ti kurang. Tapno ang dapat ang naragsak ka. Ni Uncle Matt. Dahita man ti ibagana. Ulit-ulitak nga ibaga, Uncle. Awan pa'y planok ang mga asawa. Makauray dahita abanag. Awan gayam. Planok ti manglukat iti baro a branch ti restaurant. Kayat yo kadi ada kayo ti mangimaton? Ay, kaya't ko launay
Total, awan mat unay aramidak. Ket agyaman na iti panagtalak mo kanya iti day tabanag. Mamatiak ngamin iti kabaalan nyo, Uncle. Ket sigurado, nga dun to ti agbalin a customer iti kabarbaro a branch ti restaurant. Apay nga tang nga awan ita ni Robert. Sigon iti babaunan da. Talon nga aldaw asana nagawawid. Makumikom nga tayo ti negosyo da. Adaytan ti seledda ka ni Amanda. Amanda iha, mabalin ka diti subrak. Adadayani kan Sander ijay salas. Kailiw na kakadon na makita. Amanda! Apay asaan na sumugbat. Ilukat ko ba tiri daw? Amanda! Amanda! Anya tira ramidam? Anya day tay gamo? Droga. Nagmayat gayam tago sariti droga, mama. Kasladaki jay langit. Diyos ko, apay nakastoy ti araramidam, iha. Apay nasurusurom ti agharamat iti kasta. Oo, apay ngagsangit kayo ngay, mama. Sana pa'y matanatay. Ay, nagmayat na talaga, tirik na. Nagmayat. Yan mo, dayta. Sana nasayat, dayta, iti salunat mo. Tidak man takibyangan iti kayat kong aramidan. Manakibyan kayo launay. Ala, rumor kayo dito silad ko. Diyak kayat di may istorba. Palaw! Anya ti ko na marihina. Agus usar ni Amanda iti may parit nga agas. Wala, Arturo. Nakita ka mismo ti anak ta. Dandanisan mo na makasarita iti limpyo gapot anak aramat iti droga. Una yan tinagbambanagan ti gayami. Ay, mabalin ka di amapan kami laangin iti silad na, madam. Bagbagaan mi ti gayami. Barang dumngag ka da kami. Ang dami maggayam, mamarihina. Arturo. Kadwayo pa'y gayam dagiti kagayam ni Amanda. Ibagam tipod no, Robert. Sika ka diti nang isuro kini Amanda nga agaramat iti droga. Kan asino day takaduam a babae. Hello? Awan bibiyang iyo, no asino man ti kadwa ka babae. Tapno ibagak kada kayo. Saan kun ngay ayatan ti anak yo? Kan may isa? Diyak ka mo, no kasanwan na sursuro ti anak yo ti nagdroga? Una yan di kasta nga aramid mo, Robert. Ipagarop mi no ay ayatam ti anak mi. Tagayam, hawan ser-serbim nga asawa na. Hoy, bakat rihina. Awan ti karbangam nga agso kanyak iti kasta. Saan nak ngay ayatan ti anak mo? Isu adinak nga rod mapabasol, no sinublyak ti sigud akayan ayat ko. Diyakon pagtatakkunan ti anak yo. Isu amabalin yun nga iyawid. Anya? Kukwayon ti anak yo. Anya nga rodan ti plano yo, Madam Regina. Iawid yo ka din ni Amanda ijabalay yo. Itataddan sa bali ang babae ni Robert. Kasta nga rod balasang ko. Saan mo't amabalin nga ipilit mi nga agdanada. Gaputapod no matiimbagana. Asaan mo't atalaga nga ay ayatan ni Amanda. Nakakaasim at tigayim ko. Panagkunak, na-depress. Gaputa talaga mo't asaan na akayat ti makiasawa. Basol mi no apay akas jay tinagbanagan ti anak mi. No saan mi kumaapin ilit anak ikalay sa ka ni Robert. Nalabit, saan kumamot ang nagbisyo. Katita, di mi amuno niya ti aramidan mi ka ni Arturo. Ikararag tayo laangan. Asapay ko matagbaliw ti gayem ko. Palagipan tayo akanayon. Asaan anasaya at ti droga. Kat no saan nalata nga isardeng ti bisyo na. Mabalin siguro nga iparehab.
Ay na, nagdakkel magkaya man to'y napilim a location apang ipatakdaram iti baro a restaurant mo, Leo. Wala na. Talaga dito tinapilik a location. Gaputan na pintas dito'y, kanalawa. Talaga natawid mo tilaing day di amam iti negosyo. Sayang lang, gaputa saan nan ama imatangan day to'y abaligim, Barok. Wen nga rod. Nga masiguradok. Naragsakin da papakan mama iti ayanda ita. Gaputa saan ko abinaybayan ti negosyo nga impatawid da kanyak. Kan tinungpal ko dagiti amin na sursuro da kanyak. Sipod kinaubing ko. Isungad at dapay anapasaya at ko tibiyag ko, nana. Adda tayon dito'y balay, iha. Ala, dumsaag tayon. Yagyo kanyak titulbak tilugan. Adda na patag apapanak. Sa dino ti papanam, iha. No kayat mo, kuyugan da kalangan. Iti kasta, saan ka amarikatan ngagmaneho? Sanan, kabailak ti agawid asisyak. Basta iyawat yu kanyak titulbak tilugan. Yak kasapulan titulong yo. Sige nga, Rodiha. No day tati kunam. Ato'y titulbak. Awagan na kami lang kini mamam no kasapulam titulong mi. Anya ti kunam yani? Nagsinan da Amanda kan ti asawa na? Kasta nga rod, Leo. Kasla ka ano lang hindi nagkalaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinublian nga min da Robert. Kanti sigod akaayan ayat na. Nakita mi pa'y nga rodya babae. Iso na lang ta. Nagdakkel ti nagbaliwan ti gayem mi. Sana nakas iti sigod. Anya ti kayat mo asawan? Asaanan akas iti sigod ni Amanda? Nasursuro nan ti agusar iti may parit nga agas. Kat dayta ita ti parikot da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisa, rumarak biit. Kadwak dayani ken Sander. Sa dino ti papanan nyo, Barok. Adda ka di manan maangay agig da ita. Awan, nana. In kami lapasyaran ni Amanda. Ha? Ti kadikadwada ti dakdakamatom, Barok? Jay napintas a babae kan nalaingag kanta? Kasta nga rodana. Uray sa andak ton nga urayan, no bilang tamarabyanak nga agawid. At damat tulbak ko dito'y balay. O sige, mapanakon. O sige, Barok. Agan-anad ka iti panagmaneho. At iti merienda nga impaisaga na mi para kada kayo. Yani, agmerienda kayo laeng, di kayo agbabain. Agyaman kami, Sir Arturo. Ayun gayam, ti may sakadwami ita. Iso ni Leo. Gayam mi matlaan ka ni Sander. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat kan ka, Barok. Kaya't nakano ang makita ni Amanda, sir. Iso a kinuyog mi nga umay diti balayo. Kastangag pa iso, sir. Amok ti anak yo. Gaputa inawis ko idaan naggig-idi iti kasangay ko. Kasta ka di. Maragsa ka na ka makamamukan ka, Leo. Iso na lang tawan ita dito'y ni Amanda. Kat saan mi nga amo no sa dino tinapanan na. Ay na, naimbag mo ta nakaawit kan Amanda, iha. Kasta unay ti danag mi kan ni papaam. Gaputa rabi iuna yan. Kat ita kala sumangpad. Imbag lang ang tada ti makamamukan ka. Kat ison tinangimaneho iti kotse. Apay adi ka matagtagari. Nakalablab baga dagiti matama. Nagmayat tirik na. Kasla agtatapaw iti angin. Apay nakasto iti napasamakan kayo. Gapo, iti may parit nga agas. Arturo, apay akas jay matan ti anak ta. Saan matan na makasarita iti limpyo? Gapuday tayo ti panagar-aramat na iti droga. Kasano nga ta nasursuro ti anak ta ti agdroga.
Ni kadi Robert tinangisuro ken kuana. Anya itan ti aramiden ta. Diyak kayat amapukaw ni Amanda tilimbong ti panunot na. Anya day jay. Adda na nabtuog iti seled ni Amanda. Gapu siguro iti may parit nga agas. Iso ang nagbalinakas jay ti anak ta. No kasanumat nga min na nasursuro ni Amanda ti agdroga. Ni nga ta Robert tinangisuro ken kuana. Anya day jay. Adda na nabtug iti seled ni Amanda. Wingag paiso. Mabit lang. Inakitaan ni Amanda. Arturo! Umay ka dito! Tulungan na kamangipan ka ni Amanda sa ospital. Arturo! Oh, Diyos ko, Amanda iha. Anya ka din tinapasamakan ka. Hina! Anya tinapasamak? Amanda! Apa yan ang nakadasay kahit sa swelo? Darasam! Ipanta ni sa ospital! Nana, nakitak iti ti kasinsin ko nga imay ditoy. Iso na lang ta saan ko ang nakasarita. Gaputa agap apuramat na pimanaw. Anya ka no ti gagara na. Kan apay nga imbati na ti kaanakak amaladaga kada kayo. Imay nagpakpakasi di kasinsin mo. Ano mabalin, ibati na pailaang ti maladaga ditoy. Awan ka nung ngamin paggatang da iti gatas. Kan babasit pa'y dagitiim mo na nga anak da iti asawa na. Anya? Sino nga ron ti mangaywan iti maladaga? Ay katsyak napigsaak pa'y met. Iso nga awan parikot, nga uray no dito yan nga agnaed, daytoy nakaayayo a maladaga. Oh, ada ita, kita ang barok, kumarkarayo kan ka ni baby. Kasla kayat na nga ubam. Ha? Uwan nga paiso. Umay ka pailang, baby. Usak pailang ti mangubaken ka. Iti kasta, saan amarigatan ni Lolam? Madam Regina, naamuak ka ni Yani, ngainyag yun ni Amanda dito ospital. Iso nga imay kami adagos. Anya ka diti ko na ti doktor. Stable ka din ti gayam mi? Ni, apa yan, madam? Agsangit kayo matan. Anya ka ditimbaga ti doktor kada kayo. Sigo ni ti doktor. Adda ka no heart failure ni Amanda. Kansaan laday ta. Adda ka no sakit na iti kidney. Gapo iti nalao sa panagar-aramat na iti maiparit nga agas. Kano bilang tabakaring. Posible amarikatan nga agsubli iti sigod. Gapo ta nakaaroon ti sakit na iti kidney. Anya, nga maagasan pa'y matigayam Saan ka di, madam? Diyos ko, pangaasim ta di mo kumapay alalaan ni Amanda. Ikanyo kumapay ti oras na tapno matungpal na pa'y. Dagiti arapaap na. Nasayat mo ta nakariing kan, friend. Amom ka di binambantayan da ka dito'y ospital aging ga makariing ka? Kasta ka di. Agyaman unay ka da kayo, Yani. Oh, di mo pailangang pilitan ti agsao. Mabannog ka laang gayam. Kaya't kun ti agawin. Irwarda ko nito ospital. Saan pa'y amabalin? Urayan tayo laang ti ibaga ti doktor. Kumusta ka naman, da? Pasensya ka na. No itak lang ang nakaumay. Awan gayam, kadwak ni Nana Luisa. Amanda, balasang ko. Patibkaram ko matipakinakam mo. Kan agkararag ka iti Diyos. Tapno agimbag ka adagos. Kamaudyanan na. Nayawid mimitlangan ni Amanda dito'y balay. Isu na lang tamasapul at taamamonitor ti doktor ti kasasad na. Isu nga umay dito iti amamumi a doktor. Naimbaglangan ta damamuyo a doktor, sir. Iti kasta, saanan amarigatan ni Amanda nga ipanyo akanayon iti ospital.
Naimbagla ngayon taadda kayo agagayam ni Amanda, Leo Barok. Isu na lang tamas daawak. Ha? Anya ti pakasdaawan niyo, sir? Sigun iti istorya mi di damo nga imay ka dito'y balay. Namamum lang ti anak mi, iti naawis ida anaggig iti kasangay mo. Dahil tatiag paiso, sir. Kat, ibagak da ito'y kada kayo. Sipod nakitak ni Amanda, kan nangag ko ti boses na. Naidumduman ti riknakan ko na. Jak amo no apay. Aging ga naamuak anak ikalay sa gaya man ti anak yo. Ngam saan lata na pukaw ti marikriknak para kan ko na. Kat, ad-ad dapay itan, tanakitak manen. Ay, nusyak. Jaka mo ti marikriknak ita, Barok. Maragsakan na gaputasan nyo abinaybayan ni Amanda. At da kayo lata agagayim na. Isu na lang tamakunkonsensya. Tano saan ko kuma pinilit anak ikalay sa kini Robert. Saan kuma akastoy ti kasasaad na ita. Nangag ko itay ti saritaan nyo iti ama ni Amanda. Odno ka di ti imbagam, Leo. Nga ad dapay akimaro ti marikrik nam kankwana. Itatamakit kita kan makadkadwa mo. Wala na. Agayat akon kini Amanda. Awan mo't dakas na no agayat kan kankwana. Kinapudno na. Kayat ko launay ni Amanda para kan ka. Malaksid ana pintas. Nalaingag kanta. Kan madlaw ana singpad. Saan da ka di alapdan no bilang tagdato na kankwana? Nga oray no, kastam ti kasasaad na. Saan, Barok? Saan ka alapdan? Imbilang kan kaspudpud nung anak ko. Iso anoan niya ti makaparagsakan ka. Suportarat ka. Ipariknam ti panagayat mo ken ni Amanda. Amanda? Da kami pailang kini Nana Luisa ti kadwa mita, Rimwar nga minda mamakan papam. Tapno gatangan da dagiti agas sa kasapulam. Saan la adayta? At dapay ni baby akadwami. Nagpintas matan ni baby. Makaayayo. Kuma, naadda anak mat iti anak. Saan na bali, Mabalin mo mat nga ibilang anak ni baby. Iso nga gawam tiyak paimbag, Iti kasta, maubamat ni baby. Leo, apay anakaan anos ka amang bambantay kanya. Idinto tanabiit tapay laang anagam-am mo. Gaputa. Taan niya? Gaputay ayatan ka, Amanda. Nga oray kastoy ti kasasaad ko. Nga oray amom asa anak ko nga agbayag. Amanda. Masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Tunggal tao, dumtang ti oras ti ipupusay na. Aklunak, Leo. Idida mo ang nakita ka. Idida kami tinagtukar iti kasangay mo. Addan na'y dumdumarik na para kan ka. Iso na lang. Tanapilitan na anak ikalay sa akin ni Robert. Gapo iti pagayatan damamakan papa. Ngam saan ka nalipatan. Inton tumakal ni baby. Yam amo naktakan ko na, ha? Kuma, masursuro ng tumatyag kantakan ag gitara. Kat isunton ti mangituloy, itinadadaal nga arapaap ko, nga agbalin asingar. Friend, malagip mo ka di dayta kanta? One friend, dayta ti paborito akanta, sipod iti.
Malagip ko nga ron idiag kakadwa tayo pa'y kada Sander iti banda. Dahil ti kanayon mo atuktukaran. Kabayatan ti panagururay dagiti daduma kakadwa tayo para iti rehearsal. Kan naku nang pa'y aday ta akanta ti mo na nasurusurom atukaran iti gitara. Gaputa idol mo ti singer na. Juan, ni Corita, paggugustok unay dagiti kantana. Gaputa nagmamayat dagiti mensahe na. Iso na lang, kasaan kun amatumpal ti arapaap ko, nga agbalin akas kan kwa na. Gaputa kastoy matan ti kasasaad ko. Adan sakit ko iti kidney, gapu iti nalaos a bisyo. Saan ka mapukawan iti namnama? Agimbag ka pa'y, kumararag tayo laang iti Diyos. At damat labasol ko. No apay kastoy tinagbanagak. Mabalin ko lahat damat ko maidi nga intuloy ti agkanta. Ti agbanda. Iso na lang. Tadyak na labanan ti depression anariknak iti day ti agundaway. Gura kan sakit tinakam tinagari iti kaungkak. Iso an panunot ko ti agusar iti maiparit nga akas. Sinayang ko ti oras kan guntaway ngayon ti Diyos kanya. Kabayatan anapig sa akpay. Saan ko nga inkabil iti puso kan panunot ko ti mensahe na ita paboritok akantan. Iso nga ita, kastoy ang tinapasama kanya. Amin tayo, kat adda pagbiddutan na, friend. Kan may saan pa'y anala daw ti amin para kan ka? Isong agawam ti agpaimbag. Itigas na, matungpal mo pa'y dagiti arapaap mo. Ma'am Regina, Sir Arturo, amoyo ka din ti damag maipapan itisigod nga asawa ni Amanda? Anya ka di ti damag maipapan kini Robert? Sigon iti TV. Natiliw ka no. Duada iti kadundun na babae. Agar aramat da kan iti droga, kun aglaklako da pay. Isumat lagayam anagado ti kwarta ni Robert. Aniya. Kunak tupay kat. Talaga nga damadi nga aramid ay siya Robert. Nalapit nga iso ti makagapo. No apay anasurusuro ni Amanda tinagaramat iti maiparit nga agas. Gaputada la taidul-dulin ni Robert at droga, ije balayda. Amanda, iha, agring kan, masapol ang mangan kan. Iti kasta, makatumad ka kadagiti agas mo. Amanda, ay Diyos ko, saan samutin nga umang-angas ti anak ko? Amanda, iha! Pangasim! Agring ka! Arturo! Yani! Sander! Umay kayo kumaditoy! Saanan nga umang-angas ni Amanda! Amanda, gayam ko. Apay pinanawan na kami matan. Saan ka di nga agsubli ka pa iti grupo tayo? Tapno agkakadwa tayo manan kada Sander. Ngam kasano pa yung mapasamak na ita, tapinanawan na kami. Amanda, iha, pagawanin na kumakadagiti nagkurkurangakan ka. Pagawanin na, no saan ka sinuportaran ni di arapaap mo. Pagawanin na kumamay, Amanda. Dakkel ti basol ko ken ka. Gaputa pinilit ka anak ikalay sa iti lalaki asaan mo mat nga ayatan. Ipatpatig na kaunay kini mamama, iha. Uray aglabas pa iti manawan. Santo Apolos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, Amanda. Sayang, gaputa santa man lanay ka ni ti gundaway. Tapno may parignata ti ayat tayo ti tunggal maysa. Ngami karik,
Tungpalag ti imbilin mo kanyak. Ngayam amukan to kini baby. Kabayatan ti panagdakkel na. Ipangagkunto dagiti kantam ken kuana. Iti kasta. Makasurusuro mat nga agkanta akas kan ka. Amanda, saan da kanto malipatan gayam? Kanayon da kanto lata malaglagip kaniyani. Kan ituloy milatta ti grupo tayo, anarugyan tayo. Iti kasta, at dalata pakalaglagipan mi kan ka. Itatanalpasan ti tabon na di Amanda. Agawid kami matan, madam. Or-orayan ako ni Sander ijalugan. Umay na kayong tumanan pasyaran no saan kami abisi. Agyaman ak unay, iti ado atulong niyo kada kami. Yani, nang runa unay iti anak mi. Nagsayaat kayo unay agagayam ti anak ko. Saan lang amin agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. No di kat kabsat. Saan ang nagbalin alapod ti estado ti biyag ti tunggal maysa kada kami. Aywan gayam, sakbay nga agawid kami. Adala ko makayat ko nga iyawat kada kayo, madam. Anya da ita? Adtoy, madam. Daytoy ti USB ni Amanda. Adda amin di talagi ti kanta nga insurat na idi si bibiyag pay. Anya? Agsursurat iti kanta ni Amanda? Agam kasano ana i-record dagiti ko na makanta na. Ada ngamin basit a recording studio mi, ma'am. Tunggal ada may surat na kanta, ijay mi nga i-record. Kinapudno na. Plano na nga i-release dagiti in surat na kanta. Tapno laang matungpal dagiti arapaap na. Isu na laang, tayo di mapan kami kumaidya Manila. Tapno ipasa na itigayim mi nga agtrab-trabaho iti sikat a recording studio. Isumatan ti panagkalaysada ka ni Robert. Impadulin na kanyak dahi ta USB, sakbay anatay. Kat imbilin na nga iyawat ko kano kada kayo. Itikas ta, malaglagip tayo lata, nga uray awanan dito'y lubong. Leo, saan ka di nga itati death anniversary day di Amanda? Wala na. Kinapudno na. Imawag kanyak itay ni Madam Regina. Mapantayo kano itinakaitan naman ni Amanda. Tayin tayo sumarongkar. Ay, lukas ta nga rod. Ayabamon di ka anakam. Iti kasta, agsukatan sakbay a pumanaw tayo. Adda ngamin iti silid na nga aggit-gitara. Wala na. Eli, anak! Agpalas kan! At napapanan tayo kadalolam. Ay na, nagalisto gaya man ti panaglabas ti Aldaw. Pito gaya man atawon apimusay day di Amanda. Un nga rod na Luisa. Malagip ko lakat nga rod, idag kakadwa kami pa'y. Talaga nakaragragsak tayo iti grupo. Daddy, iso ka ditis istoryaam kanyak? Di napintas a babae ang nakadisplay ti ladawan na iji balay? Iso ka din ni Mami Amanda? Ay na, Mami ti awag mo ka ni Amanda, Ellie? Wan, madam. Kanayon na ngamin na makitkita ti ladawan day di Amanda, ang nakadisplay iji salas ti balay mi. Wan, Regina, kataging gadi makal. Mami ko na nalatan, tugal makitkita na ti ladawan day di Amanda. Amanda, sapay la kumatanaragsak ka iti sadi naman ngayan mo ita. Gaputan na tong paltibilin mo. Amum ka di? Anas sa mga kanta ka naggitara ni Ellie? Isuanuan hiyaman ti arapaap mo, Ellie apok, aramidam. At da kami lang kinilolam Regina amang suportakan ka. Ibilang dakan kas pudpudno nga apo ko mi. Thank you, Lolo Arturo. Kat inton dumakalak. Kaya't kumati agbalin a singer, akas ka ni Mami Amanda.
Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan, nadadaal nga arapaa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.